за армии. Твоя речь. Наша, гледа. Ти ще да след сушите. Ей, Валак. Олим Сарево. Прошу гледа се тук я свирен. Крова е Требедич. Виджа. Там от Лух. И... Идемо. Хайде, бърже. Ромео. Велика Босна. Тук и държали са, како рече. Тамо исто брда. Ја хранила шкиманаца. Давнила принцип. Че? Ено га. Потежа пишта. Пуца. Метеж у Сараево. Пожар у Европи. Сад правди мисле да дјаволи поднем пролаз. Vrući se o Muni, Jovice. Sarajevo, Jovice.